Nchimake kuti convention yathu ichitike. Ti magamba pa wireless yathu ya Zodiac komanso pakanemba pa nthawi ina yake kuti tikuyembekezera mwina 2000 oposa 2500 ndi momwemo kapena tatipatseni nambala eni ya ma delegate omwe afike pano komanso kuti kaponyedwe kama chaka chisankho chimenechi ziyenda motani. Ma delegates idili omwe toyembekezera akukwana about 2600 kaponyedwe ka zisankho kakhala ndi kama ballot kuti aliyense azaponya chisankho kusankha candidate yemwe wamusangalasa iyeyo mogwirizana ndi ntchito zake ndi mmene amamuonera kuzipereka kwake ku chipani. Tikaona ndandanda wa anthu omwe akupikisana pali anthu 12 kuphatikizapo mtsogoleri wa chipani chimene cha DPP omwe akupita ndithu ku chisankho chija opanda opikisana naye zikukhala bwanji ndi momwemo is it the figure is 12 out of the 78 candidates? Ndi choncho ndithu. Chitika ndi chani kuti mpaka na ena kumapezeka zoti akulowa opanda opikisana naye? Zimenezo zakhala choncho poti anthu timanena kuti chipani chathu chili ma region osiyanasiyana ndi ma region imo anthu ena anaona kuti mtsogololi omwe akuyenereka udindo umenewu ndi wakuti and poteno anthu ena anaona kuti nzizabwino kuti munthu ameneyoyo ampase support pomwe maudindo ena panali anthu ena omwe afuna kupikisana zimenezonso zinali open kuti omwe akufuna apikisane nawo apange chilichonse has been open and transparent kuti aliyense ngati akufuna kupanga participate pa udindo wina uliwonse angathe kupanga choncho. Chabwino popita chitsogolo ndi maunikanso bwino lomwe mndandanda omwe mwatulutsawu tikaonapo president wa chipani chimenechi cha DPP apita mtalika sakupikisana ndi munthu ajabi muhango vice president sakupikisana ndi wina aliyense. Tikaonanso apapa ndikuona ma deputy secretary general atatu osewaso anoppose zimene zimayenda bwa? Okay, mene ndanenera kuti ma positions onse anali open. Mukaona ku southern region ma VP akupikisana. Mukaonanso ku central region ma vice president akupikisana. Mukaonanso eastern region ma vice president iso akutani akupikisana. Pomwe mufusapo pa ma deputies atatu ngati mukuziwa chipani chathu chimakhala ndi ma deputies ma region ngati national organizing secretary for example akuchokera ku southern region ndikuti akhala ndi ma deputy ma region onse atatu ndikuti amenewo kumadera kwawo kuma deputywo analibe munthu wina yemwe akufuna kupikisana nawo pa udindo umenewo kona mukuona ma deputy atatu unopposed. Chinanso chimene chandipatsa chidwi tikamagwira ntchito timatha kumva yayi kuli deputy kapena regional governor for the north, regional governor for the south, regional governor for the center. Ndikaona bwinobwino apapa palibepo udindo umenewo kuti udzaponyedwa kapena usankhidwa kuno. Zimenezo ndinzoona mmene mwaneneramo amene ni ma regional governors. Elective conference iyi ndiya national governing council yomwe ili pa national level kuchipani kwathu. Ma regional governors amasankhidwa ma regional, so tili ni ma regions, tili ni ma district, tili pa constituency. So kunoko simungayembekezere kuti tukuzapanga vote constituency governor fuka iye amasankhidwa pachani pa constituency. Nde zimenezonso za ma regional governors izo zimakhala pa regional level. Iyi ndi national governing council yomwe tukusankha adindo a national governing council ya chipani. Chabwino kuno kukhale kukubwera anthu osiyanasiyana adindo osiyanasiyana sindikuonapo apolisi omwe avala uniform ngati kukhazikitsa chitetezo komabe ndaona anyamata ojintcha adzitho zawo ali pano kukhazikitsa chitetezo. Nchifukwa chani sitikuonapo mwina apolisi kapena chitetezo mungatsimikizira bwanji kuti pano chikhale chokhwima ngati mene tikuonera? Apolisi tapanga engage and atipangaso assure kuti atipasa support mene mukuziwira lero link kwambiri ndi arrivals main function iyambika mmawa nde iwo apolisi wotinapempha kuti kuyambira pa main function atipase chitetezo and atipanga guarantee kuti atipasa chitetezo chomwe tikufunacho. Nde tiyembekezere kuti amutalika omwe ndi mtsogoleri wa chipani chimene chafikenso malo ano mawa pozindikira zoti sakupikisana ndi aliyense? President apasidwa listi ya ma delegates onse ndi ma aspirants onse zinazo
omanga khale pabwino nkuyankha ndi publicity secretary achipani koma mmene tikunena apo we made the list open to the public and inu nomwenso mukuziwa list yomwe yatulutsidwa. Chabwino. Jones Milanzi udindo ujanso? Currently National Deputy Publicity Secretary, vying for a position ya National Deputy Organizing Secretary. Chabwino Milanzi ndathokoza kuti munatenga nthawi kuti yankhulano. Zikomo. Amene nda Jones Milanzi mmodzi mwa akuluakulu mu NGC ya chipani chimenechi cha DPP kungoti tambasulira zokonzekera za convention imeneyi komanso kungoti tsindikitsiraponso kuti kungoti pangira clarify kuti tinaona pena pake ma Deputy Secretary General atatu koma kuti akupita unopposed uncontested tamvaso kuti yayi maudindo ena ngati regional governor city masankha kuno yayi amene amasankhidwa mzigawo kungoti tambasulira momveka bwino ndimanena kuti kuno lero chomwe chikuchitika pano kuno kukomesa ho muzinda wa Blantyre ndikufika kwa nthumwi ndaonako amayi ena apa ningo akodola chifukwa choti anyamula ndithu chikwama chawo kusonyeza kuti akungofika amenewo ndingo akodola mayi ndikulandireni chikwama chanu chili kuti kodi ndaona mutanyamula chikwama kuchisiya pasi ndekuti enatu achinyamula chimenecho pukusa ameneyu kukonzekera convention ine ndi my Betha Dyson ndikuchokera ku Cholo Tava pa Cholo pompapa chabwino ndimafuna ndidziwe kuti inu ndi delegate kamene mwabwereranji ine ndabwera kuzasangalasa ku convention ngati gule wasendeza chabwino chiyembekezo chanu kuno ku msonkhano waukulu umenewo ndichota chiyembekezo ndichonena kuti tikufuna convention ikhale yopambana yopanda mavuto ena aliwonse ikhale yopambana ndithu pokonzekera kuzavotera a Professor Peter Mutharika akuti Mutharika palibe opikisana nawo machitandira bwanji ndipo ndife osangalala kwambiri ndife osangalala ndipo tili ndi chikhulupiriro kuti a Peter Mutharika 2025 akubwereranso mboma azasinthe zinthu zaonongekazi ndithu ndi chikhulupiriro chanu kuti mwa Mutharika ndiye kuti amenewo ndi amene akusintha zinthu kwambiri ndipo iwoto anasintha kale zinangovuta koma anasintha kale chabwino ndipo timati inu ndi delegate phukusi lanu ndi limeneli ndikukhulupirira kuti mufuna mukalembetsa kuti mwafika pano zoona zake kupita kukalembetsa kuti ndafika chabwino dzina lijanso Betha Dyson chabwino ndathokoza mayi kuti talankhulana zikomo kwambiri mmodzi mwa ma delegate nthumwi zomwe zili pano kubwera ndithu kudza lembetsa kapena abwere mu ndandanda wa anthu amene ndithu ali pano kapena akudzakhala nawo pano pa msonkhano umenewu ndiye kuno ndili ndi anzanga osiyanasiyana omwe tikhale tikutambasulira nawo msonkhano umenewu wa osankha adindo ndiye ndimuyitane mzanga John Paul Kayuni John Paul unali ndithu ku Lilongwe koma ndithu watha mitsinje yochuluka kubwera kuno ku Blantyre waswera bwanji ndaswera Alex taona kuti ku Blantyre ndithu kuliso bwino zikuonetsa kuti the city is growing. I think it's been years ndabwera ku Blantyre kuno mwachidule ndakulandira ku Blantyre zikomo kwambiri sana kuitane pano ndinayi ndikucheza ndi anthu osiyanasiyana umazungulira tandipatse chithunzithunzi chimene waona kuno ku Blantyre pano pakomesa chithunzithunzi imene ndaona makamaka ndi chakuti anthu akuoneka kuti ayamba kufika anthu akonzeka ndithu kuti akhale nawo pa convention imene ya DPP tikudziwa kuti DPP ndi chipani chachikulu chotsutsa boma mdziko lino ndi chipani chimene chinali mboma
koma ndi chisankho chimene tinali nacho mu 2020 chimene chachibwereza chisankho cha fresh presidential election, noti chibwereza makamaka chizungu chake amati fresh presidential election, zinaonetsa kuti chipani chimenechi chinachotsedwa mboma ndipo panabwera mgwirizano cha watonse. Ndi chipani chachikulu, ndi chipani chimene chinalamulirapo boma, ndi chipani chimene tikhoza kunena kuti chikanali ndi mphamvu, chili ndi anthu ambiri. Ndiye sizodabwitsa kuona kuti kwafika gulu kunoko kuti lidzakhale nawo pa convention imeneyi pamene akufuna kusankha mtsogoleri kapena akufuna kusankha atsogoleri achipani, chifukwa imeneyo ndiye fundo yayikulu kapena ndiye nkhani yayikulu imene imachitika kuno convention. John Paul, convention ino kuchitika ndimafuna nditsindike pano kuti apa ndi kuti tikuona zinthu zikusongola. Tikudziwa kuti ku chipani cha Malawi Congress President Ozasokoneza ndi amene akudzayima. Kunonso DPP ili ndi convention, amutarika akupita swana opposed. Apatu ndiye kuti 2025 tsogolo layamba kusongola tsopano. Tikhoza kutero chifukwa mujandafotokozera kuti convention ndi kumene zipani zimasankha utsogoleri wake. Ndiye kuti tikhoza kunena kuti anthu they are strategically positioning themselves for the election that is coming ahead just next year. Kuno tikuyembekezera kuti chipani cha DPP chibweretsa anthu kuwasanja kuti awa ndi amene tikufuna azatitsogolere ngati chipani monga momwe zinalili ku MCP ku Lilongwe sabata yatha. Ndiye tikunena kuti Peter Mutharika ndi amene ku DPP ko akunena kuti akupita unopposed, nkhani imene ikutanthauza kuti nawonso ndithu asankha kale mtsogoleri wawo ku Lilongwe. Tikudziwa kuti achakweranso anapita unopposed ngati president wa chipani chimene cha MCP. Ndiye kuti zipani zikukonzekera chisankho chachaka chamawa. Convention ndi nthawi imene zipani zimakhala kuti zikukonzekera chisankho chimene chikubwera chaka chotsatira chake. Chamwino John Paul, tiwadzikumbutsenso amene akutionera komanso kutimvera pa Zodiac kuti tili kukomesa ho mu mzinda wa Blantyre. Kuno ndi kumene kuli convention kapena msonkhano osankha adindo wa chipani chimenechi cha Democratic Progressive DPP. Ndiye iyayi zochitika ndi zosiyanasiyana, anthu amba kufika, madelegate akufika. Ndikuona nzanga akundikodola ndi kuti mwina tingosuzumira mkatimu tione kuti muli zotani. John Paul, tikhale tikulowa mkatimu kuti tikangoona kuti zinthu zikuyenda bwanji, kuwapatsa anthu chithunzithunzi cha momwe zilili. Okay. Zodiac Radio, Zodiac Television, komanso Zodiac Online. Tsatirani msonkhano waukulu wa chipani cha DPP pano pa Zodiac la Mulungu pa 18 komanso lolemba pa 19 August 2024. Chipani cha Democratic Progressive DPP kuyambira la Mulungu pa 18 mpaka lolemba pa 19 August 2024 chikhala chikuchititsa msonkhano wake waukulu kukomesa mu mzinda wa Blantyre. Zodiac Broadcasting Station ikupatsirani tsatanetsatane wa zomwe zikhale zikuchitika ku msonkhanowu pa Zodiac Radio, Zodiac Television komanso Zodiac Online. Tsatirani msonkhano waukulu wa chipani cha DPP pano pa Zodiac la Mulungu pa 18 komanso lolemba pa 19 August 2024. Chipani cha Democratic Progressive DPP kuyambira la Mulungu pa 18 mpaka lolemba pa 19 August 2024 chikhala chikuchititsa msonkhano wake waukulu kukomesa ho mu mzinda wa Blantyre. Zodiac Broadcasting Station ikupatsirani tsatanetsatane wa zomwe zikhale zikuchitika ku msonkhanowu pa Zodiac Radio, Zodiac Television komanso Zodiac Online. Tsatirani msonkhano waukulu wa chipani cha DPP pano pa Zodiac la Mulungu pa 18 komanso lolemba pa 19 August 2024. Chipani cha Democratic Progressive DPP
kuyambira la mulungu pa 18 mpaka lolemba pa 19 August 2024 chikhala chikuchititsa msonkhano wake waukulu kukomesa hall mu mzinda wa Blantyre. Zodiac Broadcasting Station ikupatsirani tsatanetsatane wa zomwe zikhale zikuchitika ku msonkhanowu pa Zodiac Radio, Zodiac Television komanso Zodiac Online. Tsatirani msonkhano waukulu wa chipani cha DPP pano pa Zodiac la mulungu pa 18 komanso lolemba pa 19 August 2024. Chipani cha Democratic Progressive DPP kuyambira la mulungu pa 18 mpaka lolemba pa 19 August 2024 chikhala chikuchititsa msonkhano wake waukulu kukomesa hall mu mzinda wa Blantyre. Zodiac Broadcasting Station ikupatsirani tsatanetsatane wa zomwe zikhale zikuchitika ku msonkhanowu pa Zodiac Radio, Zodiac Television komanso Zodiac Online. Tsatirani msonkhano waukulu wa chipani cha DPP pano pa Zodiac la mulungu pa 18 komanso lolemba pa 19 August 2024. Chipani cha Democratic Progressive DPP kuyambira la mulungu pa 18 mpaka lolemba pa 19 August 2024 chikhala chikuchititsa msonkhano wake waukulu kukomesa hall mu mzinda wa Blantyre. Zodiac Broadcasting Station ikupatsirani tsatanetsatane wa zomwe zikhale zikuchitika ku msonkhanowu pa Zodiac Radio, Zodiac Television komanso Zodiac Online. Tsatirani msonkhano waukulu wa chipani cha DPP pano pa Zodiac la mulungu pa 18 komanso lolemba pa 19 August 2024. Chipani cha Democratic Progressive DPP kuyambira la mulungu pa 18 mpaka lolemba pa 19 August 2024 chikhala chikuchititsa msonkhano wake waukulu kukomesa hall mu mzinda wa Blantyre. Zodiac Broadcasting Station ikupatsirani tsatanetsatane wa zomwe zikhale zikuchitika ku msonkhanowu pa Zodiac Radio, Zodiac Television komanso Zodiac Online. Tsatirani msonkhano waukulu wa chipani cha DPP pano pa Zodiac la mulungu pa 18 komanso lolemba pa 19 August 2024. Chipani cha Democratic Progressive DPP kuyambira la mulungu pa 18 mpaka lolemba pa 19 August 2024 chikhala chikuchititsa msonkhano wake waukulu kukomesa hall mu mzinda wa Blantyre. Zodiac Broadcasting Station ikupatsirani tsatanetsatane wa zomwe zikhale zikuchitika ku msonkhanowu pa Zodiac Radio, Zodiac Television komanso Zodiac Online. Tsatirani msonkhano waukulu wa chipani cha DPP pano pa Zodiac la mulungu pa 18 komanso lolemba pa 19 August 2024. Tikadali kukomesa hall mu mzinda wa Blantyre komwetu kuli zokonzekera za chisankho cha adindo mchipani cha Democratic Progressive DPP. Ndali banja kucheza ndi anthu osiyanasiyana komanso mkati muno poyamba paja tisadachite katchuthi pang'ono kuti nzanga John Paul Kayuni akuzungulira kuona kuti kodi mkati muli bwanji, kunjaku kuli bwanji kumbali ya chitetezo, madelegate kapena nthumwi zikulandiridwa bwanji malo ano. Ndiye pano mundilole kuti nimpatse nzanga John Paul Kayuni kuti angocheza ndi anthu awiri atatu omwe anakumana nawo kale mkati muno. Siyoncho John Paul titero kuti tiyesere kuti mwina titayankhula ndi anthu kuti kodi zokonzekera kuno kukomesa hall zikuyenda bwanji chifukwa tikunena kuti msonkhano umenewu uyamba mawa. Chabwino John Paul ndikulole kuti upange zimene zotilankhulanezo. Tikupitiriza ndithu kupatsirani zimene zikuchitika kuno kukomesa hall mu mzinda wa Blantyre kumene zokonzekera za chipani cha DPP kuti achititse msonkhano wawo osankha adindo, convention pa Chingerezi. Tikhoza kunena kuti tsopano mwina tinene kuti zikupita kumapeto chifukwa ndi mawali pamene msonkhano umene ukhale kuyamba. Kungokumbutsana kuti mtsogoleri wa chipani chimenechi Arthur Peter Mutharika ndi amene adzakhale mlendo olemekezeka kuzatsekulira msonkhano umenewu. Ndili ndi mmodzi mwa anthu amene akuchita zokonzakonza kukonzekera msonkhano umenewu. Mwina choyamba nditakudziwani dzina lanu. Inetu ndi Andrew Mitepa.
Andrew Mitepa. Yeah. Andrew taona kuti muli mchipinda muno choyamba tene kuti anthu mwina eni ake chipani ma delegates anayambe kulowa inuyo muli munomo kuthamanga mwina mukutani ndipo ntchito yanu ikuyenda bwanji? Imene mwandonera neme ndanena kuti ndine Andrew Mitepa mkati muno tugwira ntchito ngati decoration nokha mukutha kuona kusolopoloko imene kukuonekeramo. Ntchito imene sinali yophweka kwambiri, inali ntchito yovuta kutamanga muna above 3 days tikutamanga koma tikuona mulungu kuti zazikulu zachitika komanso chachikulu chipani cha DPP ndithu chinali ndi komiti yabwino aliyense akatha kufika pamala kuona zinthu kuti zili bwino kwambiri and inunso mukuonanso zinthu zili bwino ndithu. Chabwino mwina kungomvetsetsa kuti inuyo ndikatswiri pa ntchito yanuyi yochita decorate kuti kungotifotokozera kuti mwina timu yanu chifukwa tikuona kuti ndi chipinda chachikulu ndithu ntchito yoti tisikanga tikuyang'ana kukamerako ndi chipinda chachikulu ndithu chimene chimakhala kuti malo anthu ambiri decoration si ya mwana yayi munomo ndikaona mwambamu zonse zimachita ndinu magetsa kuthone mwambamu china chilichonse chimene chikuoneka muholo pamene pakuoneka white blue and marites chimene chilichonse tachita ndifeyo at decoration gladiator decoration mwambamu kuoneka wali china chilichonse kuyambira malo unjinsalu string marites wa DPP amene muno simaoneka choncho muli makoma ake koma izizi zatenga upangirwa ife kuti tikongolesemo kuti anthuwa aoneke kuti anakonzekera motani. Ndili ndi chidwi kuti tione chifukwa tikuona kuti even pasipa kwambiri pakuoneka ngati blue amene mwabweretsa ndi china chilichonse tabweretsa ndifeyo for anyake poti panga oda nena tikufuna china chilichonse amene ali makaka chipani ngati cha DPP chipezeke chili muno. So tatifotokozera utakumatinamizaso Andrew tatifotokozera kuti mukomesa home nomo amene analowamo kuti atafika lero kungomutenga munthu kunja mwina tingopereka chitsanzo kumutenga munthu mwina kulimbe mwamutenga munthu ndi kumumanga nsalo kumaso kunkhopeku ndi kuyenda naye pagalimoto kuzafika muno mukomesa ho kungolowa naye kuzangu mponya muno ndi kumasula sadziwa kuti ali kukomesa ho sangaziwe nimene mukuonekerana chifukwa atakuona mwina ngati ali kumparadiso. Kunena kuti anthu amene asintha malo ano ndinu anthu amene tasintha malo ake mmodzi mwawo ndineyo ena ndiyena mukuona kuthamanga mmipandomo kumatamata ena ndo ali ukoko ona abolemekezekaso anali aposo mkomiti zinthu zinazi zapamwamba kwambiri zonsezi kunena kuti msonkhano mawa ukhale wabwino ndipo anthu akonzekera kwambiri ndiponso anthu amene sangakwanise kufika kuno kopoti kuli chitetezo chambiri ayase ma screen awo aonere china chilichonse chili 100%. Inuyo mwatsiriza ma decoration apapa ma decoration tasiriza mkati muno apa tupita panja tikamaliseso ni mipando ndipena panga patali kuti zioneke bwino. Mwayamba liti ntchito yochita decorate ndi chipinda chachikulu chinthu tikunena chipinda chinchi chachikulu decorate tamba kupanga rachiwiri so lero tikumaliza kuti mmawa kamayamba chichonse chikhali chi perfect and mene malo apa khomwaona kuyambira pa grass pamwamba welcome fikira mkati muno chilichonse chili bwino. Chabwino iwe ndi Andrew mwati Andrew ndani Andrew Mitepa zikomo kwambiri takuchedwetsani pitani mukatsirizitse ntchito yochita decorate akunena kuti kunja kuso akuyenera apite ndithu akagwire akuti anawauza a komiti ya DPP imene ikukonza convention ino ndiyesa ndi komiti yomwe ija akutsogolera Dr. George Chaponda kunena kuti paliponse tikufuna pakhale blue kapena white makaka amenewo achipani cha DPP akuti pasipa flow mukuionayi ayika tent lona chichewa chomveka bwino ayika lona ya blue imene yakhalano floor ya komesa ho komanso tikaona makomamo mukuoneka white ayika ndithu salu za makaka a white ndi zina zotero mwambamo muli waliwali ayikaso ndithu magetsi menemo paliponse pakhale blue kapena white amene amatifotokozera kuchokera ku company imene ikuchita decorate muno pabweraso wina pa. Yes. Inu ndiye ndani? Ine ndi Alex Zigemlonya amene ndili councilor wamakhiwa wa East. Nanonso muli gulu chifukwa tikuona kuti munomo makamaka muli anthu amene akugwiragwira kuyesetsa kuti paliponse paoneke blue ndi white akutero akuti auzidwa choncho muli gulu lomweli lochita decoration? Yeah, of course ineyo ndili kuno chifukwa kuti I'm one of member ku
Catherine. Zamadyedwe. Anthu aja asakhale ndi. Ya mziwa kale. Chifukwa timadziwa kuti pakakhala achipani minus kudya ndiye kuti zinthu sizinaende bwino. Kwambiri ndithu. Komano chilichonse chili mchimaje ngati chipani takonzekera kwambiri. Ndipo ndikukhulupirira kuti khandi convention abwino kwambiri. Anthu adya kuno. Ndipo zokudya adya chani takonzeka mpunga zokumwa. China chilichonse chokudya anthu azikachira kusanga kusima chilichonse. Ngati mwabwera ku msonkhano wa DPP convention akuti mudya kuli mpunga nyama munthu wake ndi uyu ngati simudya ndiye kuti mumpeze ameneyo kudya kumene kuyamba liti panopa anthu ayamba kudya azamthoking anthu akudya ena tikuwatenga kumapititsa malo enera kumakadya ndithu tifotokozerani kuti makamaka ku nkhani za madyedwe tikudziwa kuti ndi nkhani zina zimenezo kukonzekera kwanu kwakhala kotani kuti mufike mpaka napoti mukukwanitsa kudyetsa gulu lonseli mwataya ndalama zingati ngati mungathe kukwanitsa kudziwa komanso kuti mwina kufika mawa pamene tikhale tikutsekulira ndithu kunoko akhale akutsekulira ndithu msonkhano umenewo mukhala kuti mwina zinthu zanu mwafika nazo pali. Okay, ineyo mwina mwachidule mundilole ndingofotokoza kuti ife ngati chipani takonzeka kuti anthu adya ndipo tikunena pano anthu akutani akudya tikuwatengera kumalo kumene chipani chakonza kumene takonzera china chilichonse kumene anthu akagone mukuzowa bwino kusamala gulu si chinthu chokhweka kumalo kuno kuli anthu ambiri kumene mukuonera chipani cha anthu amachikonda ndipo emwe athu funa kuti convention ikhale kuti yapamwamba yoti wina aliyense ayamikire kuposa ma convention mina ena onse amene angapangike mdziko. Chabwino zikomo kwambiri Alex chifukwa eno kapitirizeni anthu adye zikomo kwambiri zikomo ameneyo ndi Alex akunena kuti iyeyo ndi amene akuyang'anira zamadyedwe kuno kukomesa ho amene akukonza ndithu msonkhano umene waukulu wa chipani cha DPP ndinaona ndithu kanthawi kena kunalowa ndithu decoration kupitirira ndithu akumatamata mu mipando ndikuona mipando ina ilemba VVIP VVIP kutanthauza kuti very important very very important person kapena very very important people VVIP tikaona kwinako kuli china NGC ndiye kuti kumeneko ndi kumene kudzakhale akuluakulu achipani NGC amene amakhala amati National Governing Council kuonesa kuti zokonzekera zikupitirirabe kuno kukomesa ho kukonzekera msonkhano waukulu wa chipani cha DPP chosankha adindo tikaona kunjako tinaona kuti chitetezo ndithu chokhwima ndikuonanso kuti pali ena amene tingacheze nawo amenewa kungomuona munthuyo udziwa kuti kodi achimwene kuvala kumene sizikutentha izi aya daya chito sizingatenthe mwina tikudziweni dzina la zina ngandene mano Dines mwavalatu khanga timopyeza koma ndimwachitetezo ndithu izi zimathandizira ndithu zambirimbiri tatifotokozerani chitetezo chili motani panopa nena mokondwera ndimosangalala chitetezo pena pase chili bwino ena matinamiza kuti wachitetezo samaine akumasekerera amakhala okwiya ndiza family yathu chitetezo ndiza family yathu zinthuzi taona kuti kuno kukomesa ho chitetezo kungoona anthu amene avala ngati ino chonchi alipo ndithu ndawerengapo angapo kutanthauza kuti chitetezo ndi chokhwima anzanunso ndi ena tikuwaona apawa mulipo anthu angati achitetezo mwina za securities mulipo anthu angati amene mukupereka chitetezo security ndipo anthu ochuluka kwambiri ndipo anthu ochuluka kwambiri mukuyigwira bwanji ntchito yanu tikudziwa kuti pena pamakatha kukhala apolisi kumene koma kuno sitinaonepo apolisi tinguona inu kapena ndina apolisi azipa apolisi pendifana kaina kachipande ndithu mukugwira ndi ndani wina kuonetsa kuti kuno kuli chitetezo tilipo anthu ambiri ndicho chitetezo tilipo anthu ambiri ochuluka kwambiri ndanthu ena ali panja apa ena akulaundalaunda chani ena tili monga mazo anthu a security chitetezo ndi chitetezo tifotokozere kuti inuyo chimene mukuyang'ana kwambiri ndi cha pachidwe tifuna malo ano chinso pakhale zabata akhale zabata ni mtendere chiyonse chikhale chabwinobwino ndithu
chabwino mwakonzekera motani mwini hata konzeka tuyeso muno takonzekera bwino sitikopa chose sikunjenjemera sikutani ayi zinthu zathu za family zabwino ndithu mukuyembekezera zotani pa chifukwa tikunena kuti mawa ndi pamene kukhale kuti kukubwera mtsogoleri wakale wa dziko lino Arthur Peter Mutharika amene akuzatsekulira msonkhano wa chipani cha DPP mukukonzekera zotani mawa mukukonzekeranso motani ife kuti pachidwe kuti takonzekera bwino chichonse chili bwino ndithu chonse chotheka takonzekera bwino malo chonse chabwino sikili bwino ndithu bwana chabwino zikomo kwambiri mwina tichezenso ndi inu mayi kawiri zimakhala anthu mwina samakhulupirira kapena anthu amakhala odabwitsika kuona munthu amayi ngati inu akugwira ntchito zimene zachitetezo inuyo mumakwanitsa bwana ayi ndimakwanitsa chifukwa chakulimba mtima kwanga pamoyo wanga sindimafuna zoyipa kwenikweni kuti zikhale pamalo pamene tilipo komano pamene tilipo timafunika pakhale zabwino zokhazokha mukugwira bwanji ntchito yanu mwayiyamba bwanji mwayiyamba liti ntchito iyi ndinayiyamba kalekale komano kunokono ndikhoza kunena kuti ndikoyamba kukhala wachitetezo kunoko ku convention ya chipani cha DPP ndithu mwina kugulu lanu amene mukupereka chitetezo amayi mulipo nokha mulipo angati amayi mukawerenga amayi tilipo ochulukapo ndithu mwina 10 or 15 ndi amene tilipo kumbali imeneyoyo tikudziwa kuti kumsonkhano uno kubweranso amayi mukugawana motani kuti aliyense alandire chitetezo chomukhala chomuyenera akabwera kumsonkhano okay kugawana kwathu nkonena kuti tikuyeneka kuna kuti tione kunena kuti unalisali nzomuyenereza zokuti aloye afike malo anowa amene asali nzomuyenereza kuti afike malo anowa sakuloledwa ayi kuti afike aloye mkati munomo ndi zimene zilili zikomo kwambiri dzina licha Ruth Chipole zikomo kwambiri Ruth Chipole chifukwa cha nthawi yanu tikuonanso wina wachitetezo kodi kuvala kuzibisa kunkhope mask chonchi ndi mbali yachitetezo ndi mbali yachitetezobe timangopangira apa kuti sinanga pamene nafunika kuti ena makhala kuti ziwa ndamakhala ndi mtima kuti mwaphweketsa ndimafuna tikhala kuti tisofu kuzibisa kuja kumakhala kuti ngati ndikukudziwani ndisazindikire kuti ndinu ndiye ndisakudereni mwina kuyamba kukuchezetsani muli pa ntchito ndimakhala ndi pa ntchito yanga ena makhala kuti akutiziwa ndamabwera ngati moti yesa ndifenso ndimafuna kuti tikhala ndi mtima kuti aziziwanso kuti afe tikugwira ntchito yathu ndaona kuti muli ndi zida tikuona amati catapult pa Chingerezi amatero legeni imene chinanso ichi sichikwapo ichi zida zimenezo zokonzekera kupereka chitetezo kapena kumenya usati kumenya anthu koma kulimbana ndi anthu amene akusokoneza amene osokoneza akuti ngati mubwere kuno ndi mtima woti mudzasokoneze mudzakumana ndi legeni iyi ndiye kuti legeni mmayigwiritsa motani pofuna kubweretsa bata tanena kuti timagwiritsa ntchito pa nthawi imene tikuona kuti pamalopo pafika poti paterera mwina munthu akutalikira kupanga zoti mwina kusongoza ngati mwina kuthawa chani ndimafuna munthu akhale pafupi ndithu timufunse mafunso oyenerera chifukwa zimene wabwera pamalo ndi zimene akuzachita siyongoopsezera muyigwiritsadi ntchito imene tigwiritsa ntchito zikafika poti zizafika poti zigwire ntchito chifukwa zina atu timaona kuti zida zina anthu amangonyamula kuti mwina aopseze munthu kuti asachite chito izi ikafika nthawi yoti yoyenererayo munthu akuzigwiritsa ndithu chito tagwiritsa ntchito kwambiri kwakenso tigwiritsa ntchito malingana ndi pamalo pamene palili chifukwa chinthu pamalo kamagwiritsa ntchito ndi pamalo pamene palili kuti apa tipange chonchi mwakonzeka motani tikudziwa kuti kuno mmene tabwereramo tikukamba za lero mawa pamene akhale akutsekulira mwina kuthekanso kuti kupitiranso tsiku linalo mwakonzeka motani kumbali ya usiku pamene kumagwa mdima kuti chitetezo chimene mukupereka masana usiku chikhalepo chitetezo chathu nchokwanira tilipo anthu ochuluka kwambiri pena paliponse mkati muno paliponse olo ndi kunja komwe pali chitetezo chokwanira chabwino tethokoza kwambiri dzina lija Wison Chandema zikomo kwambiri Wison amene ndi mmodzi mwa amene akupereka chitetezo kuno kukomesa ho kumene chipani cha DPP chikhale ndi msonkhano wake wakulu anyamula ndithu zida akuti mukabwera kunoko ndi mtima kapena nkhwidzi kuti muzasokoneze ndiye kuti mukumana ndi legeni mukumana ndi shamboko chigwira ntchito pa ino chifukwa
sakufuna chisokonezo kuno yayi. Chimene akufuna iwowo ndikuti kukhale bata, kukhale mtendere, chilichonse chiyende mwa mtendere. Tikupitirira kukufotokozerani zimene zikuchitika mkatikati mwa Komesa Hall mmene zogwiragwira akupitirirabe ndithu kuti aonetsetse kuti pena paliponse pabwera white kapena blue. Anatiuza choncho Andrew amene tinacheza naye poyamba amene akutsogolera gulu limene likuchita decorate kunena kuti anauzidwa ndithu kuti paliponse makaka amuno mu Komesa Hall pakhale makaka oyera white kapena blue osati so mtundu wina yayi. Ndiye tikaona pasipo floor yake ayika ndithu lona ya blue imene ikuonetsa kuti ndi makaka ndithu a DPP. Mukaona mipandoyo ikuonetsa ndithu white blue palibenso mtundu wina umene mungalowe muno mu Komesa Hall ndikupeza mtundu wina. Tikaona kumwamba ndiye ndi waliwali magetsi timababu ting'ono waliwali kuonetsa kuti mukhale moyera ndithu muno mukhale kuyera pa Chingereza mati light yabwino. Anthu akamalowa muno sakhale mdima. Tikuonanso ena akukweza ndithu makreni awo kuonetsa kuti ndithu zokonzekera zikanali mkati mwa Komesa Hall kuti mawa likamafika pamene mtsogoleri wakale wa chipani cha DPP, mtsogoleri wakale wa dziko lino amene wa Arthur Peter Mutharika akamabwera kuno kuti adzatsegulire msonkhano umenewu, chilichonse chizakhale kuti chili mchimake. Ntchito imeneyi tikuwuzidwa kuti sinayambe lero, yayamba ndithu dzana kuonetsetsa kuti chilichonse chimene chingagwire ntchito, chimene chitagwiritsidwe ntchito chalowa mchipinda muno. Aliyense akugwira ntchito yake, anthu agawana bwinobwino, pali achitetezo, pali ochita decorate, pali ndikuonanso kuti atolankhani ena kuchokera nyumba zofalitsa mawu zosiyanasiyana nawonso kuyesetsa kuti akonze malo awo akhale ndithu bwinobwino kuti ntchito ya mawa pasazakhalenso kuti wina kunena kuti ine nalisana mtsirizitse apa. Aliyense akhale kuti zake zili mchimake kukonzekera kuti agwire ntchito. Tikwere kumtunda uku tione kumene kuliso kuno ndi kumene kudzakhale akuluakulu. Kuno ndi kusanja kumene timaona pasipo pali VVIP. Alex, sindikudziwa kuti kuno kudzakhala mipando design imene ili apapai zikupereka chithunzithunzi kuti kuno kudzakhala high table. Ukaona ma microphones awa ndi apanga design kuti apa akamadzalankhula pasadzavute. Koma sikuti akhala pansi apa ndipo konzekera apa. From here ndakuti pakakhala apo mwina MC, which gives us a picture kuti this is going to be the main stage, ndipo kuno kudzakhala akuluakulu msanga John Paul. Chabwino, mongopenekera mmenemo zambiri akhale akutifotokozera eni ake amene akukonza kuno. Akuti auzidwa kuti paliponse muchipinda muno pakhale white kapena blue, pasakhale makaka ina lonse. Zimene zikuona apa kuti I think anthu analingalira, anaganizapo mozama komanso tu mwakuya. So we are expecting kuti this is going to be the color. While those coming in anthu ngati mmene kuonera amayi awo ndikuti ali blue pamene pet akudzakhala pa mpando umene oyera, makaka oyera ndi blue. I think it only resonates ndi makala awo. Ukaonanso kapeti ufananiranso ndi mitundu ili pa nsaluyo. So I think ndi zinthu zoti our decoration ajomajaza nawo ndizoti anazilingalira mozama ndikupanga chiganizo chimene chikhale chikuchitika kuno. Alex, pali china chochititsa chidwi chimene ndaona kunena kuti pali achitetezo amene si apolisi. Ndimawafunsa kuti kapena ndinu apolisi, akuti ife si apolisi koma ndi achitetezo achipani. Sitinaone kwa apolisi kuno, kapena mzanga waona kwa apolisi wina aliyense kuti kudzapereka chitetezo. Ndimayankhula ndi mmodzi mwa akonzi athu kunoko Emmanuel Chibwana amazoti sitinganena kuti apolisi kulibe, koma mwina apolisi ovala makaka ndi amene kulibe kunoko.
ndinafunsanso a Jones Milanzi ndi mmodzi mwa anthu omwe akukonza zimenezi mwambo uno ananena kuti ifeyo tili ndi private security nchifukwa komacheza ndazi bambo adzitho aja ojintcha bwino anthanana zawo koma ananena kuti awuzanso apolisi kuti abwere pano adzathandize kupereka chitetezo mawa kamba kuti lero ndi tsiku longofikira chabe ndiye we should expect kuti no zinthu ziyenda choncho ndipo security kuno ikhalapo yo yandi ndithu mzanga John Paul chabwino zikomo kwambiri Alex mina utitenge kuchoka pamenepo kuti tione kuti zina zimene zili kuno zochititsa chidwi zimene tingaonetse anthu amene akutionera amene akutimvera pa wireless zikhale zotani pamene tikufotokoza kunena kuti zokonzekera kuno kukomesa ho msonkhano wa chipani cha DPP osankha atsogoleri a chipani ukhale ukuyamba mawa akuti mlendo olemekezeka akhala Peter Mutharika ndi chiyembekezo zomwe ambiri zanga John Paul zikomo amene ndi John Paul Kayuni amene amangotiunikira kuti patsaso chithunzithunzi ya momwe muno mulili kumbuyo kwangaku makakanda amenewa National Convention 2025 boma DPP muno munali nzanga mtolankhani Kasim Aubi posatenga nthawi Kasim akhale akubwera pano kuti timve ziwiri zitatu ndili ndi chidwi pa mafunso awiri atatu mzanga Kasim Aubi nawenso unatenga nthawi welcome to Blantyre Festival. Thank you so much for ndera muno mukabula muti mukabula imomo muno mukabula ukomesho city chabwino tandipatse chithunzithunzi you've gone around wapanga interact kamena kucheza ndi akuluakulu so nawe kuonetsetsa kuti kodi zinthu kuno zili mchimake kuti mawa lino zinthu zonse ziyenda mwadongosolo zona ndithu Alex ndayesa ndithu kuyenda apo ndi apo komanso kulankhula ndi akuluakulu kudziwa kuti tsiku la lerolo ndi tsiku la bize kwambiri makamaka kwa amene akuyendetsa mwambo umenewu tayankhulapo nawo andi kumawaku akhala ali m'mameeting kuthamangathamanga kuti ziyende motere anditsimikizira ndithu kuti iwo ngati akuluakulu they are almost set china chilichonse chimene chimayenera kuti achikwaniritse pokonzekera mwambo umenewu akuti zatheka ndithu ndiye amandiwuza kuti zimene iwo akonza akukhulupirira kuti mwina pomafika masana wa lerowo akhala ndithu kuti akubwera nkuzatifotokozera mwina kutipatsa update through ngati press briefing. That's what I was about to ask. Wachita bwino kuti watambasula pamenepo kuti pakhale ulipo msonkhano umene uchafa amene timatsegula kucheza kwathu kuti tili ndi chiyembekezo chimene. Anditsimikizira ndithu kuti ulipo koma monga kudziwa kuti mwambo ndi waukulu andikukonzekera kwawonso akukamba ndithu kuti sakufuna kungokonzekera ngati mwapatali ndi akufuna kuti akamabwera kuti atipatse update azikhala kuti akupereka update imene ndithu ili solid komanso kuti akhale ndithu kuti akonzeka ndi atisimikizira ndithu kuti nthawi ina iliyonse lerolo makamaka chigawo kwa kumadzuloka akhala ndithu akuyitanisa msonkhano wa atolankhani kuti atipatse update kuti zinthu zathu takonzekera motere ndipo tiyende motere kudziwa kuti ndi msonkhano umene kukhale ma delegates monga amene akambira 2600 akhale ndithu ali munomo kuti azapange chiganizo chimene chipanichi chigwiritse ntchito mu zaka zisanu zikubwerazi kudziwa kuti lerolo zimene zichitike pano lero ndi mawa ndi zimene zipange tsogolo la chipani chimenechi mu zaka zisanu zikubwerazi anthu amene amasankhidwa pano amayenera ndithu kukhala m'maudindo amenewa kwa zaka 5 so zimene atagwirizane pano anthu amene asankhidwe pano ndi amene ayendetse ntchito za chipani chimenechi mpaka na 2030 kumafika uko so ndi msonkhano ndithu umene akuluakulu akuoneka kuti akufuna kuti china chiliyonse chiyende mwadongosolo lake. Chabwino Kasim ndathokoza unatenga nthawi it shows kuti you were actually keen about the details wadekhanazo kwambiri ndimafuna potsiriza penepene pamene nthawi kuti 20 minutes past 2 masana ano mwina tikhale tikupumira kukonzekera msonkhano wa atolankhani pali china chimene ungafune kuti usanachoke pano ndikungotiunikira. Mwina chachikulu Alex chitha kungokhala kuti amaonetsa John Paul mukanema muja ndithu kuti mmene chititi chitetezo wakambaponso ngati apolisi ndiye naotero amene akuyenera kukhala pano watsimikizira anthu ndithu kuti tikayenda kunjaku chitetezo ndi chilipo chokhwima ndipo kwa amene mwina akubwera ndi mtima oto tipite kumene kucha mwina tikachite motere mwina zosagwirizana ndi zimene zili pano iyayi amene timfunira zabwino zonse pamene akumtenga chitetezo kuti amuonese zina ndi zina so mukufunira zabwino zonse atamunyamula nanga si wakonza azibambo ajanda dzithu zedi wakonza kuti atero iyeyo ndi kufuna kwake kuchitidwa pano so koma
Atsanzikiletu kuti kuipeza pa ground mmene zikuyendera tikhale ndithu tikubwera ndikuwadziwitsa anthu kuti izi zikuyenda motere koma ndithu tikayang'ana mmene zilili kunoko china chilichonse titaonena kuti chili mchimake tikungoyembekezera kuti mwina pa press briefing akhale akuti fotokozera kuti nkhani zachisankho ziyenda motani tikuona kamba ndithu kuti mwina ma opposition ambiri pakuoneka kuti ena akudutsa ni opposed zimene zichanso ndithu zikhale kuti anthu akuziona komanso akuzitsatira kudzera pa Zodiac Television, Zodiac Radio, komanso Zodiac Online. So chachikulu chimene anthu angakhale angachite ndikungokhala pamene popo mmene achuniramo asasinthe angoyika pomwepo. Kasimau is taking time to just give you a clear picture of what you should expect. Tikunena kuti kuno ndi ku 2024 National Convention ya chipani cha DPP. Tikunena kuti kuno kukhale ndithu mwambo umene osankha adindo tamva alongosola momveka bwino ndipo ife tili pano mmene wafotokozera nzanga Kasimau kuti pa Zodiac Television Online komanso pa radio tikhale tikukupatsirani ndithu mmene zinthu zikuyendera pano. Build up pongofuna kukupatsani chithunzithunzi chomwe chili kuno komesa ho ndinali ndi anzanga angapo John Paul Kayuni analipo mpano ndinalinso ndi Kasimau nzanga pamakina pa Hezekiah Namonde ndemwe amatipatsa zithunzi zimene mukuzionazi. Tikatere ife pano ndekuti tingopumira kutheka mutionanso poseda pompa kuti tikupatsireni msonkhano wa atolankhani umene ndithu akonza chipani chimenechi cha DPP. Ndine Alex Banda, tikumanenso.